impela ufuna ingoma ufuna sube la akekho hayi nawo ngidwethe khona hayi sambona webditiyeni ngawe la ngawe wasekingisetshwayo intona ngokuloke sodwa ukuthi uzalwayo la singisetshwayo Uzungu inkosi Zungu uphelezeleke indodana yayo uMelusi engakusamlesiwe uzikhaya uyibukele kumnandi uyibukele khona ngakho umnandi kukhona intombi zebhulile inkosi angani namabuzo ayo neyinkosi mangibala ke phakathi kwamakhosi akhona khona le inkosi eshenge ngasebenza isikhathi khona ke wasendukhulu umntantilane khona bonke khona ke imela bayayithathuze umnumzane khonani ngakengwenze baphumile ke ngokuningi baphumile bonke bazobungaza ke uzulu emuhle kangaka
sezwana Uyabukwa, ubuwayisela, uyabukwa. uma ngihlale ngikhuleka phela Uhlanguleka, selanguleke, oh.
Shaya